Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita akan memberi obat ayam. Ini adalah obat ayam pilek. Segala macam bisa terobati dengan obat ini. Oke, bosku, ini obatnya. Tiap 1-2 liter air minum. Kalau satu saset ini biasanya saya pakai 10 liter air. Nanti bisa disajikan ke ayam 2 liter. Ini persiapan air. Medianya yang harus digunakan bukan sponsor, cuman ini paling ampuh, dosisnya lumayan tinggi bosku. Oke bosku, kita tuang. Oke bos. Eksekusi supaya ayamnya sehat kembali ya bos ya. Ini dia Trimesin. Oke, tunggu video berikutnya ya bos. Untuk semuanya kita beri vitamin supaya ayamnya sehat-sehat bosku. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.